Soo, Isaac fruach noch om Jebäd fa aul dee, waut noch reisen, dee hia jewast wieren. Daut wia ekj. Wie wieren aul hia, oba ekj must, wiels bie eenen dan docht ekj dan, oh, ekj hab miene Bibel bowen jeloten, soo must ekj ieescht mol trigj aun daut holen. Soo, ieescht een Stekj jeschen. Daut es goot hia wada to sennen. Daut es gaunz goot jenuach. Ekj well doa een bät von räden von dise Morjes. Waut doa goot jenuach es. Wie haben dise Wäakj wada waut beläft, waut wie daut leewste leewa nich noch eemol wudden. Es bloos een soon Wäakj jewast, nich? Bie ons haben wie soone, nich? Soone Doag, soone Stunden, soone Wäakj, soone Moonaten, soone Tieden, wua daut, jo, besonda spält sikj soo, daut een woat opp eene Proow jestalt, nich woa? Un daut es fein. Daut es fein. Jo, nä, nich scheen, oba daut es fein. Daut stoh wie aun. Doa sent wie envestonen met, nich? Wie jleewen daut. Daut es fein. Daut es goot fa ons. Oba jo, nä, nich scheen. Maklich es daut nich. Oba doch, daut es needich. Wan uk nich maklich. Soo, ekj hab eene goode Wäakj jehaut, ooda weens goot jenuach. Ekj well vondoag zemorjes een bät metdeelen ut Lukas Kapitel 7. Hia en dän Tekst, Lukas Kapitel 7, von dän 36. Varsch, wua wie aunfangen. Jesus woat to Faspa jekjräajen. Un daut es goot. Sea paussent, besonda vondoag aun Sindach. Veleicht hab jie aul waut berät, Faspa Jast to haben, ooda veleicht fa jie han. Sent jie han jekjräajen to Faspa? Wiels wie haben vondoag waut Faspa Jast, waut doa komen. Un wie freien ons doatoo. Daut es sea goot. Oba woo moak wie ons reed? Sent wie reed, Faspa Jast to haben? Woo es onse Enstalunk? Wua wie hia aunfangen, Lukas Kapitel 6, dän, ooda 7, 36. Varsch, dan läsen wie derch bat dän 47. Varsch. Well ekj mol äwa läsen. Dan lood eena von de Farisäa am en, met am toop to äten. Un hee jinkj bie dän Farisäa em Hus nenn un sad sikj aum Desch. En de Staut wia eene Fru, dee en Sinden läwd. Un aus dee daut enwort, daut Jesus bie dän Farisäa em Hus aum Desch saut, brocht see een Glaus voll dieret Solseel. See jinkj hinja am stonen un hield un funk aun, am met äare Tronen de Feet to wauschen un drieejd dee met äa Hoa. See kust am de Feet un goot am de Eel doaräwa. Aus de Farisäa, dee am enjelot haud, dit sach, säd hee to sikj selfst: Wan dis Maun een Profeet wia, wudd hee weeten, wäa un waut dit fa eene sindje Fru es, dee am aunjeschieet haft. Un Jesus säd to am: Simon, ekj hab die waut to sajen. Un hee säd to am: Meista, saj. Een Jeltmaun haud twee Mana Jelt jelieet. Eena wia am eene Som von 500 schuldich un de aundre 50. See kunnen am daut beid nich betolen. Un hee strikjt an de Schult. Saj mie mol, woona von dee beid woat am daut mieeschte räakjnen? Simon säd to am: Ekj näm aun, dee, dän hee daut mieeschte jeschonken haud. Du hast rajcht, säd Jesus. Dan dreid Jesus sikj no de Fru un säd to Simon: Sitst du dise Fru? Ekj kjeem bie die em Hus nenn, un du jeefst mie nich Wota, de Feet to wauschen. See oba haft mie de Feet met äare Tronen jewoschen un met äare Hoa opp dän Kopp jedrieecht. Du hast mie kjeen Kuss jejäft. Oba dise Fru haft von dan, aus ekj nenkjeem, nich nojejäft, miene Feet to kussen. Du hast mie nich Eelj opp dän Kopp jegoten. Oba dise Fru haft mie scheenrikjende Eelj äwa de Feet jegoten. Doawäajen saj ekj to die, äa sent väl Sinden vejäft. Doawäajen es see mie soo goot. Daut sajcht uk groot, aus et hia jeschräwen, oba ekj jleew, daut saul goot sennen. Daut haft veleicht een Fäla jemoakt. Wiels wäm mau weinich jejäft es, däm siene Leew es uk soo väl weinja. Waut soo wiet? Goot, hia hab wie dree Persoonen. Jesus, hee es de enjelodne Gaust. Wie haben de Farisäa. Simon, hee lod Jesus en, to de Moltiet to komen. Un dan hab wie de Fru von de Staut, waut doa nich enjelot wia. Un wie finjen hia aum Aunfank, daut sajcht ons de Farisäa, wie kjanen de Farisäa, sent jeweenlich met de Schreftjelieede toop, sent huach utjelieede Menschen un jeweenlich wieren see uk, hauden see goot to doonen, see wieren goot auf, rikj, hauden väl Jelt. Oba eena von de Farisäa lod am en, met am toop to äten. Un soo Jesus jinkj met dän Farisäa toop en sien Hus nenn un sad sikj han aum Desch. Un en de Staut wia eene Fru, un dee en Sinden läwd. Soo hia eene Fru, see läwd en de Sinden. See wia een Sinda. Daut wia gaunz kloa, wia kjeen Twiewel aun, wia kjeene Froag. Wie haben hia een Farisäa, wie haben dän Heilaunt, un dan hab wie een Sinda. Un aus see daut ieescht hieed, aus see daut enwort, daut Jesus bie dän Farisäa em Hus aum Desch saut, brocht see een Glaus voll diere Saulfseel. See wort daut mol en, daut Jesus doa wudd sennen bie de Farisäa. Denkj mol aun, waut wudd daut nu schienen? Waut wudd daut nu sennen? Wie sent veleicht tus, wie sajen vondoag, Sindach Nomeddach, wie haben jeplont veleicht Faspa-Jast äwa to haben. Un wie foaren no de Kjoakj, wie komen hia han, daut es aula goot, wie proowen Gott notofoljen, sien Wuat no. Un met eemol pott daut doa wäa aun de Däa aun. No, see pott daut nich mol. See kjemt bloos nenn. Un du weetst, dise Fru, dis Mensch es een Sinda. Läft en de Sinden, plom ver aule Menschen. Haft nuscht nich to vestäakjen. Wie sajen soogoa, bloos toom een Biespel jäwen, hia, wie sajen, ekj jleew, daut mucht veleicht sennen, waut see hia uk wia, daut see met de Hurarie schaufen deed, see een Hua wia. Un waut wudd daut nu sennen, bie junt tus, wan nu biem Faspatiet, jie haben Jast un nu leewa enne Städ phone, ieescht mol seenen, aus see komen kunnen. See wudd de Auntwuat aulmol weeten, krakjt soo aus see daut wudd weeten, daut de Farisäa äa nich wudd irjentwua dicht bie sien Hus loten. See kjeem nich, un ekj jleew nich, daut see waut aun de Däa jeputt haud. Ieescht mol froagen, aus see kunnen nenkomen. See kjemt doa bloos met Jewault aun de Däa nenn, fuaz no Jesus han too. Waut wudd wie doonen? Waut wurscht du doamet doonen? Waut wudd ekj doonen? Wan daut gaunz kloa wia, hia nu een Mensch wia, waut en frie, opne Sind läwen deed, un see, nu see dit nenn kjeem. Wudd ekj nich wellen utfinjen, waut ekj wudd doonen. Ekj weet nich. Ekj weet, waut ekj perseenlich wudd feelen. Ekj jleew, ekj wudd sea soo aus Simon sennen. Waut jeft et hia? See kjemt un see haft met sikj een Glaus voll diere Saulfseel. Un see jinkj hinja am stonen, nich hinja Simon. Simon, ekj weet nich, waut Simon wudd jedonen haben. Veleicht sea soo aus ekj wudd veleicht jedonen haben. Hee saut biem Desch un kjemt dise Fru nenn met daut Saulfseel un hee steit doa veleicht bloos stell. kaun sikj nich jleewen, waut, oh jo, waut saul hee doonen? Saul hee oppstonen? Saul hee äa rutschmieten? Saul hee fuatrannen? Waut saul hee doonen? Oba nu, eemol, wie weeten, daut hee doa bloos wia. Un ekj jleew, veleicht woat eena daut krakjt soo doonen. Waut, woo es dit mäajlich? Woo woagt een Mauntje sikj soo? Kaun ekj nich jleewen. Oba daut es, waut hia passieet. See jinkj hinja am stonen un hield un funk aun, am met äare Tronen de Feet to wauschen un dreid met äa Hoa. See kust am de Feet un goot am de Eel doaräwa. Ieeschtens kjemt see nenn un see hield. See roat, see schricht opp Ludes. Un dan wäa doa es, see kjemt doa bloos nenn un weet fuaz, waut äa Ziel es. Stalt sikj doa han hinja Jesus un fangt aun to hielen. Met äare Tronen fangt see aun, Jesus siene Feet to wauschen. Doa bruckten see nich Steewlen, see hauden jeweenlich Bratschen aun. Un daut es doa, ekj jleew, en jane Jäajent nuscht bäta aus en Seminole. See weeten, aus daut met Stoff jeit, en Ieed, Pulwa, doa gonen see derch. De Feet, wan et too woam es, schweetich, un doa met aul daut Ieed un Saunt bebackt, schwiensch, schwiensche Feet. Un see kjemt doa han met äare Tronen, met äa Hielen, met äa Roaren, met äa Schrieen, kjemt see un fangt see aun, Jesus siene Feet to wauschen. Un een Karren haft see nich. Dan brukt see enne Städ äa Hamd ooda daut Kjleet, waut see aun haft, äa Rock, brukt see leewa äa Hoa, om de Feet to wauschen, met äare eejne Tronen. Wundaboa. Wundaboa. See kjemt met soo väl Deemoot. Un hee wundat sikj, oh, waut wudd passieet sennen met Simon? Woo stunt et met Simon? Oh, Jesus kjeem nenn, kjeem un sad sikj doa biem Deschstool. Un wäa weet, ekj weet nich, aus Simon am waut dän Hauptstäd jejäft haud, Jesus, ooda aus hee doa veleicht waut jebläwen sennen biem Desch, oba see sauten noch mol beid biem Desch, Nobasch veleicht, von jeweenlich. Oba wan wie nu een Unjascheet seenen tweschen eenen un dän aundren, daut eena kjeem deemootich, un waut jleew jie, waut Simon jefeelt haud, ooda waut hee jejleeft haud? Aus daut, waut hee deed, hee lood Jesus en, to Moltiet to komen, deed hee goot doamet? Oh, secha, hee deed goot doamet. Daut es gaunz goot. Bie Menschen to Moltiet enloden, es daut goot jenuach? Oh, haft väl mea doamet to doonen, waut eena siene Enstalunk es. Waut de Meenunk doamet es. Aus waut eena soo rajcht deit. Daut jelt mea ver Gott, wuawäajen ooda wuatoo du een Dinkj deist. Ekj jleew, daut es wichtja bie Gott aus waut du deist. Wan du de Uasoak rajcht hast ver Gott, dan es daut Dinkj, waut du deist, dan jleew ekj, woat daut uk aul rajcht sennen. See wia opp iernst deemootich. En Lukas Kapitel 18. Een bät mea von een Deemoot to läsen. Lukas Kapitel 18, Varschen 11 derch 14. Leewa Frint, goode Dinja to doonen, jelt nuscht ver Gott. Wan daut dien Ziel es, Gott tofräd to stalen, derch diene Woakjen. Oba goode Woakjen ver Gott jellen väl. wan daut ut dän rajchten Deel kjemt. Wan et von een dankboaret Hoat kjemt, wan daut äwaschälen deit von daut, waut Gott fa eenem jedonen haft. Moakt een grooten Unjascheet. Jo, wie haben een Biespel. En Lukas Kapitel 18, von 11. Varsch fangen wie aun. De Farisäa, daut es uk een Farisäa, interessaunt. Dee stunt opp un bäd fa sikj selfst soo: Gott, ekj dank die, daut ekj nich soo sie aus aundre Menschen. Waut Simon veleicht uk soo jedocht haud: Oh Gott, daut freit mie, daut ekj nich soo sie aus dise Fru. Ekj dank die, daut ekj nich soo sie aus aundre Menschen. Reiba, Onjerajchte, Ehebräakja, ooda soo aus dis Taxkollekta. Daut es waut et hia wia. Simon woat veleicht soo jesajcht haben, soo aus dise Fru. Un dan fangt hee aun opptoleiden, aul de goode Dinja, waut hee deed. Hee sajcht: Ekj faust tweemol de Wäakj un jäw von aul miene Ennomen dän Tieenden auf. Un dan rät et hia von dän Taxkollekta, waut doa besied wia. Hee stunt wieda auf un wull nich emol nom Himmel kjikjen, oba schluach sikj opp de Brost un säd: Gott, hab Metleet met mie Sinda. Ekj saj junt, sajcht Jesus, daut dis Maun un nich jana ver Gott jerajchtfoadicht no Hus jinkj. Wiels wäa sikj selfst erhäft, woat raufjesat woaren. Oba wäa ut sikj selfst raufsticht, woat erhowen woaren. Soon wundaboara Unjascheet, nä? Daut haft mea to doonen met woo diene Enstalunk es, woo diene Enstalunk es. Woo du die selfst aunkjikjen deist, aus met de Dinja, waut du deist. Aulsoo, daut es wichtich, daut wie ons deemootjen. Oba wie woaren oppaussen. Wie woaren oppaussen. Weet jie, de Farisäa deeden sikj uk deemootjen. Soo waut hee uk jedonen haud. Oba wie kjennen met ons selfst deemootjen, kjenn wie ons uk sea groot doonen, nich woa? Secha, wie kjennen. Un wie seenen daut hia en de Schreft uk, en Matäus Kapitel 6. Nu, en 16. Varsch, Matäus Kapitel 6, 16, Varsch 18. Wie weeten, de Farisäa doa, hee säd, hee deed sikj groot, hee deed tweemol de Wäakj, waut hee fausten deed. Ekj doo jiede Nacht. Sajcht hia, hia läsen wie wieda von Fausten. Daut sajcht hia, Matäus Kapitel 6, 16 derch 18. Wan jie fausten, sell jie nich lange Jesechta moaken, soo aus de Heichla. Dee vestalen äare Jesechta, daut Menschen seenen sellen, daut see fausten. Ekj saj junt de Woarheit, dee haben äaren Loon aul wajch. Oba wan du fausten deist, dan wausch dien Jesecht un besorj die de Hoa, soo daut nich de Menschen, oba dien Voda em Jeheimen daut Fausten sitt. Un dien Voda, dee doa sitt, waut em Jeheimen väajeit, woat die doafäa effentlich loonen. Onsen Hoat, de Grunt, de Uasoak, wuarom wie Dinja doonen, saul kloa un rajcht sennen ver Gott. Daut es waut et jelt. Wie fausten es goot. Oba wan wie fausten, dan see jie lang moaken un ons soo doonen, daut et schlajcht jeit, oh, oba ekj sie een heilja Mensch, ekj go dit derch fa Gott, wiels ekj sie soon, waut am soo leewen deit. Oh, oba daut stinkjt ver Gott. Jelt nuscht. Es nuscht wieet. Daut es woa. Dan hab wie aul onsen Loon jekjräajen. Nich von Gott, von aundre Menschen. Dee doa nich bäta weeten. Un jleewen, oh jo, no, dee es aul, hee weet, dee, dee. Nä, wan ekj soo kaun. Nuscht wieet. Oba weet jie, daut es nich auleen met Fausten, daut eena soo deit. Daut sent wie foaken nich. venoakeljen. Veleicht stalen wie ons opp, veleicht äwa besondre Dinja, wie trakjen ons een besondren Wajch aun, ooda wie sent veschiedne Dinja, wie sent soo ieescht daut, wua wie nich, ooda dit doo wie, ooda wan wie daut doonen, dan doo wie daut krakjt soo, dit ooda soo daut. Wie haben veleicht eene besondre krakjte Linie, soo go wie. Un doamet kjrieen see äa Loon von aundre Menschen. Menschen Ea. Un sieekjen oba nich Gott to jefaulen. Mau oppaussen. Wan wie daut iernst meenen, un wan wie daut seenen fa Gott to doonen. Jo, daut nich fa Menschen, soo daut wie aunjenomen sent fa Menschen. Un weet jie, dise Fru, en Lukas Kapitel 7, dise Fru, see kjeem hia nich nenn, un daut see enjeloot wia. Un see kjeem doa nich nenn un funk aun to hielen fa aule Menschen, soo daut see wudd aunjenomen sennen fa de Menschen. See kjeem doa nich aun un met äare Tronen funk aun Jesus siene Feet to wauschen un met äare Hoa auftotrieejen. See deed daut nich soo daut de Menschen doa en de Stow ar wudden aunnämen un aunseenen aus, ah, dit es eene heilje Fru. Daut es nich, wuarom see daut deed. Oba see wist, wäa enjeloot wort. See wist, daut dit de Heilaunt wia. Daut es, wuarom see daut deed. Em 39. Varsch, Lukas Kapitel 7. Doa läs wie: Aus de Farisäa, dee am enjeloot haud, dit sach, säd hee to sikj selfst: Wan dis Maun een Profeet wia, wudd hee weeten, wäa un waut dit fa eene Fru, eene sindje Fru es, dee am aunjeschieet haft. Wan dit werkjlich een Profeet wia, dan wudd hee daut weeten, waut dit fa eene Fru es. Ekj sie een Farisäa, ekj sie kjeen Profeet, oba ekj weet daut mau, waut dit fa eene Fru es. Un hee sajcht, hee es een Profeet un weet daut nich mol. Simon sajcht to Jesus: Du weetst nich mol, waut dit fa eene Fru es. Oba daut es aus wan Jesus wudd to Simon sajen: Du weetst nuscht von wäa ekj sie. Daut wudd eene bätre Froag sennen, nich soo? Weetst du, wäa ekj sie? Jesus wist sea goot, wäa de Fru wia. Simon wist nuscht von, wäa Jesus wia un wuatoo hee jekomen wia. Doa wist hee nuscht von. Daut moakt hia een grooten Unjascheet. Un Jesus säd to am, to Simon: Ekj hab die waut to sajen. Un hee säd to am: Meista, saj. Nu hia kjenn wie waut seenen, daut met Simon es doa noch Hopninj. Hee haft nich een bätret Dinkj kunt sajen aus: Meista, saj. Du hast mie waut to sajen, ekj well daut aunhieren, tohieren. Saj mie, waut du mie to sajen hast. Soo es daut wichtich, daut wie daut uk aula aunnämen. Wan de Herr ons waut to sajen haft, well wie horchen. Well wie uk sajen: Meista, saj, ekj well horchen. Saj du, dan du hast daut Läwenswuat. Du hast daut, waut mie fält. Meista, saj. Daut baste Wuat, waut hee sajen kunn. Dan fangt Jesus aun. Jeft een Biespel. Hee sajcht: Een Jeltmaun haud twee Mana Jelt jelieet. Eena wia am eene Som von 500 schuldich un de aundre 50. See kunnen am daut beid nich betolen un hee strikjt an de Schult. Saj mie emol, woona von dee beid woat am daut mieeschte räakjnen? Simon säd to am: Oh, ekj näm aun, dee, dän hee daut mieeschte jeschonken haud. Du hast rajcht jesajcht. Du hast rajcht, säd Jesus. Simon un dise Fru, see wieren beid schuldich. Soo Jesus räd von an. Hee räd von Simon, hee räd von de Fru. Twee wieren dän Jelt, na, waut haben wie dan hia? Dän Jeltmaun schuldich. Twee wieren am schuldich. Eena 500, de aundre 50. Oba beid wieren schuldich. See kunnen daut beid nich betolen, sajcht daut en dän 42. Varsch. See wieren beid schuldich. Hauden kjeen Jelt trigj to tolen. Stunden beid schuldich ver Gott. Oba de Unjascheet es, eena kunn daut enseenen un de näakjsta kunn nich. Simon wia doa un hee lood Jesus en to de Moltiet. Daut wia aula goot, nich? Hee deed fein, hee deed goot jenuach. Oba hee sach nich, hee kunn daut nich seenen, daut hee daut krakjt soo needich haud aun dän Heilaunt, aun Jesus, aus dise Fru. Dise Fru, daut wia 500 schuldich jewast. Simon veleicht mau 50. Oba beid kunnen daut nich trigjtolen. Un soo es daut fa jieda Mensch. Wie bliewen aula schuldich. Wie sent aula schuldich ver Gott. Un wie haben nich jenuach om trigj to tolen. Wie haben daut nich. Wie kjennen daut nich. Daut es onmäajlich. Un doch, wan wie daut uk weeten, daut es funny, woo wie daut kloa haben, daut wie daut nich trigjtolen kjennen, un doch, wie proowen, wie seenen doch ons Bastet to doonen, un wie kwälen ons, daut seenen notokomen un seenen trigj to tolen, waut wie nich trigjtolen kjennen. Krakjt soo aus de Farisäa. Simon kunn siene Schult nich seenen. De Fru oba sach daut gaunz kloa. 44. Dan dreid Jesus sikj no de Fru un säd to Simon. Ekj läs daut von de Schreft, ons daut es dit sajende. Jesus, hee dreid sikj no de Fru, säd oba to Simon. Daut es een bät aus wan de Enjel no Sodom jekomen wieren un see Lot doa rut brochten. Gott denkjt daut, waut Abraham säd, oba erleest Lot. Wundaboa. Soo, Jesus dreit no de Fru, oba sajcht to Simon: Sitst du dise Fru? Ekj kjeem bie die em Hus nenn. Ekj kjeem bie die em Hus nenn. Jesus kjeem no Simon sien Hus, nich no de Fru. Ekj kjeem bie die em Hus nenn, un du jeefst mie nich Wota, de Feet to wauschen. See oba haft mie de Feet met äare Tronen jewoschen un met äare Hoa opp dän Kopp jedrieecht. Daut es een wundaboara Unjascheet. Woo weet jie, waut daut met Simon jeit, met aule Farisäa, met aul dee, waut see jleewen, daut see derch äare ieejne Woakjen rajchtfoadich stonen ver Gott? See han aula kjeen Wota, de Sind rein to wauschen. See han kjeen Wota. See han nuscht nich, waut een em Hoat reinjen kaun, waut een halpen kaun, rajchtfoadich ver Gott to komen. Eensje Dinkj, Rot, waut see kjennen jäwen, wan du no an kjemst to Moltiet, enne Städ daut see een Wota jäwen, see lajen bloos mea opp een. Du west rajcht sennen un rein jewoschen sennen, proow dolla. Du motst iernsta sennen. Doo lenja bäden. Vesieekj dolla opptopaussen. Go nich dän Wajch ut dän Stich. See han kjeen Wota fa de Reinjunk. Aules, waut see veroot han, es, na, proow dolla, jeff een bät mea, bäd een bät lenja. Vesieekj mea to doonen. Woascht woll nich jenuach doonen, rieekjt nich gaunz too. Proow dolla. Un wäa haft doamet Reinjunk un Rajchtfoadjunk jefungen ver Gott? Nich eena. Finjt nich eena. Daut es kjeen Rot. Daut es kjeen Heil. Varsch 45. Du hast mie kjeenen Kuss jejäft. Oba dise Fru haft von dan, aus ekj nenkjeem, nich nojejäft, miene Feet to kussen. Jesus sajcht to Simon, hee kjikjt no de Fru un sajcht to Simon: Du jeefst mie kjeen Kuss. Du hast mie kjeene Leew jewäsen. Oba hee lood am doch en to de Moltiet, nich? Es daut nich Leew? Hospitality, doa räd wie väl von. Haft hee nich daut Rajchte jedonen? Daut es goot. Oba wuawäajen deed hee daut? Daut hee selfst wudd aunjeseenen sennen von aundre? Daut hee to aundre kunn sajen: Jo, ekj haud dän Liera, dän Profeet bie mie to Vaspa. Daut hee sikj selfst kunn opp de Schulla puttren, jo, goot feelen, met een brownie point for God. Nä, daut stunk. Soo, hee kunn dise Dinja doonen fa sikj selfst, om sikj selfst to lowen, oba haud kjeene Leew fa siene Jast, kjeene Leew fa Jesus. Hee wia oba fuaz reed un haustich reed, de Jantje to rechten. Oh, wan Jesus wist, wäa daut wia, wan hee een Profeet wia, dan wudd hee daut weeten, waut daut fa eene sindje Fru es, waut am aunschieren deed. Hee wudd et weeten. Un daut es, waut et es. Wan du die selfst proowst, rajcht ver Gott to stonen derch diene Woakjen, derch de ladje Dinja, waut du deist, dan woascht du jlikj uk eena soona sennen, waut fuaz un haustich reed es, dän Näakjsten to rechten. Un kaust lange Striep oppräajen, wuawäajen du bäta best aus jana. Wuawäajen du rajcht ver Gott stonen deist. Wuawäajen Gott die wudd aunnämen un dän Näakjsten to Sied stoten. Daut es, waut et es. Haustich reed, dän Näakjsten to rechten, oba to erhäwen aul de goode Dinja, waut wie doonen. Krakjt soo aus wan de Farisäa doa bäden deeden: O Herr, ekj dank die, daut ekj nich soo sie aus aundre Menschen, Heichla, Ehebräakja un veschieden. Oba ekj doo leewa, dit es, waut ekj doo. Tweemol de Wäakj doo ekj fausten un ekj doo jäwen un tienen von aules, waut ekj hab, un soo un soo un soo wieda. Soon grooten Unjascheet. Kjeen Wota fa de Reinjunk. Kjeene Leew, dän Näakjsten to bewiesen. Un dreddens, du hast mie nich Eelj opp dän Kopp jegoten. No 46 no. Oba dise Fru haft mie scheenrikjende Eelj äwa de Feet jegoten. Weet jie, waut een Eelj es? De Schreft rät von dis Eelj. Un daut es de Freid, waut wie em Hoaten haben, wan wie Jesus werkjlich aunjenomen haben. Daut es de Freid, waut wie haben en Christus. The joy. Woo es daut, wan wie Simon hia, ekj jleew, hee woat een soon Mensch jewast sennen. Hee woat veleicht sennen schaftich jewast. Hee haft veleicht väl Jelt jehaut, haft sien ieejnet Hus jehaut, gooden Enkomen. Hee es von aundre Menschen goot aunjeseenen. Aul dee Dinja haft hee. Oba ekj sie mie meist secha, hee haft kjeen ennaliche Freid. Kjeen. Wan am daut en eene Wäakj schlajcht jeit, ooda en een Dach, ooda eene Stund nich gaunz goot jenuach jeit, dan haft hee kjeen gooden Utsecht. Dan jeit aules schlajcht. Dan fa soone Menschen jeit et mau scheen, wan aul de butaschte Dinja, de tietliche Dinja, de weltliche Dinja en de Lien gonen un daut aules goot jeit. Dan jeit an daut goot. Dan see haben kjeene ennaliche Freid. Weet jie, Wie derwen sea weinich von dit Welt han, de Goods, Hab un Goot. Oba wan wie Fräd em Hoaten han, Menschen seenen daut. See seenen daut, daut moakt een Unjascheet en eenem. Un daut es een Dinkj, daut moakt dän Näakjsten uk hungrich no daut selwje. Wie hauden mol Jast een Dach jekjräajen, mearere Joa trigj. Un kjeemen han un sent nich foaken bie ons jewast ver däm. Oba see kjeemen han un wie nobren doa stoot. Met eemol sajcht de Maun to mie, fruach hee mie: "Wuarom best du emma soo froo?" Jo, daut es eene goode Froag. Un daut wia eene goode Jeläajenheit met to deelen. Woo wie eejentlich froo sent. Woo wie eejentlich ennalich Fräd haben. Un ekj säd am: "Well, dan, ekj kjan Jesus Christus aus mien Heilaunt. Ekj wia reed, dän Doot entjäajen to komen. Un ekj grul mie nich doafäa." Daut wia eene Uasoak, mie to freien. Oba daut wia interessaunt, daut hee daut froagen deed, soo aus hee daut fruach. Menschen woaren dee Dinja aun. See seenen daut. Un see wellen weeten: "Waut weetst du, waut ekj nich weet?" Ooda: "Woo kjemt daut soo rom, daut du kaust soone Fräd haben?" Daut wudd ekj uk jleichen to weeten, to kjanen. Oba woo väl Menschen, waut jleew jie? Es dee Fru, es dee sindje Fru no däm Farisäa, no Simon sien Hus jekomen, kjeem doa derch de Däa nenn, kjeem nenn: "Simon, wuarom best du soo froo?" Daut es, waut see weeten wull, nä? Secha nich. Waut haud Simon? Hee haud kjeen Wota toom Aunbeeden fa de Reinjunk. Hee haud uk kjeen Leew toom jäwen, toom bewiesen. Un haud uk kjeen Fräd em Hoat, waut hee kunn metdeelen met dän Näakjsten. Nuscht. See es nich no Simon sien Hus jekomen, om Simon to seenen. See kjeem, wiels see wist, daut Jesus doa wia, daut doa een Heilaunt wia. Un Breeda, Sestren, leewa Frint, woascht du een Unjascheet moaken? Woascht du dän Näakjsten werkjlich halpen, en Seelichkjeit to finjen? Du bäta hast daut selfst jefungen. Du bäta kjanst Jesus. Du bäta hast Wota reed, soo daut du dän Näakjsten sajen kaust, woo see Reinjunk met Gott finjen. Du bäta hast waut Leew reed, waut du von dän Heilaunt jekjräajen hast, toom met dän Näakjsten metdeelen. Un du bäta kjanst de Fräd, waut du auleen von Jesus kjrichst. Du bäta kjanst daut. Woo woascht du daut metdeelen, waut du selfst nich hast? Du hast mie nich Eelj opp dän Kopp jegoten, oba dise Fru haft mie scheen rikjende Eelj äwa de Feet jegoten. Doawäajen saj ekj to die, äa sent väl Sinden vejäft. Doawäajen es see mie soo goot. Wiels wäm mau weinich vejäft es, däm siene Leew es uk soo väl weinja. Na, waut meent daut? Daut meent, wie sent aula schuldich. Wan 50, wan 500, wan 5000. Wie sent aula schuldich. Un daut es gaunz kloa, daut nich eena daut betolen kaun, waut wie schuldich bliewen. Wie kjennen daut nich betolen. Wie sent aula schuldich ver Gott. Un wie woaren aula ver dän Jerechtsstool komen. Waut sell wie nu doonen, om dän Schult to betolen? Jesus aunnämen, dan hee haft dän Schult betolt. Daut es aul betolt. Un hee lot ons en. Komt un nämt daut bloos aun. Daut es frie. Nämt daut aun, waut ekj betolt hab en june Städ. Aulsoo de Fru neem daut aun. Äa Schult wia betolt, dan see neem Jesus aun. Simon docht, hee haud daut, na, hee wia mol 50 schuldich. Horcht mol, wan jie aul soo haulwäajes foadich komen, wan jie aul soo haulwäajes goot jenuach sent, dan fält junt daut bloos aun een haulwäajen Heilaunt. Oba wan jie junt selfst soo aunseenen aus beese, veloarne, vefluachte Menschen, äwa wäm Gott sien Oaja rejieren deit, oh, dan ha jie kjeene Hopninj, buta jie een majchtja Heilaunt un Erleesa kjanen. Jesus es reed, jiedrem een to erleesen. Oba hee lat daut, soo to sajen, en onse Schoot. Wie kjennen ons doaraun nämen, ooda to Sied lajen. Oh, fa mie es daut nich needich. Ekj sie soo haulwäajes. Du kjrichst, waut du jleefst. Wan du die selfst soo seenen deist aus een veloarna Sinda, waut onmäajlich sikj selfst halpen kaun, dan steit Jesus reed, junt to erleesen, wan jie daut aunnämen. Wan jie junt selfst aunseenen kjennen aus sea, sea veloaren, wan Jesus junt raden deit, dan sent jie sea, sea erleest. Un dan sent jie uk sea, sea dankboa. Un daut es waut een Unjascheet moaken deit. Dan es jun Komm aul voll met Freid. Dan sent jie reed met dän Schlauch Wota fa Reinijunk. Wota von sien Wuat. Dan ha jie een Hoat voll Leew. Wan wie kjennen mol Leew bewiesen, soo aus Gott ons en Leew jejäft haft un bewäsen haft. Ut ons selfst ha wie nich Leew. Ut ons selfst proowen wie ons bloos selfst to halpen, nä? Best du goot jenuach? Wan du jleefst, daut du goot jenuach best, dan well ekj die bloos froagen, woo es die daut goot jenuach? Waut jelt fa Gott? Daut es gaunz waut aundret aus waut fa Menschen jellen deit. Un well wie vesieekjen, Gott siene Leew un Ea to kjrieen. Nich de Leew un Ea, waut von de Menschen kjemt. Daut rieekjt noch nich aun. Lot ons noch toop bäden. Herr, wie stonen daut too un seenen daut en, daut wie auleen daut nich han, waut daut brukt, Erleesunk to kjrieen. Herr, en onse eejne Woakjen un aul dee Dinja, waut wie wudden kjennen oppleiden un ver die brinjen un sajen: Herr, ekj hab dit jedonen, ekj hab jant jedonen, soo hab ekj jeprooft, ut dän Stich to bliewen un dit un daut un jant. Doch es daut fa ons kjeen Wota, toom ons reinjen. Un dan waut wie doonen, de Dinja waut wie doonen, es auleen dan fa ons, es nich met de Leew. Un wie kjennen aundre nich rajcht Leew bewiesen, buta wie von die ieescht mol han Leew jekjräajen un jeseenen. Un Herr, wie han kjeen Salfseel, kjeen Fräd, woare, true Fräd, buta wie die kjanen. Herr, muchst du die selfst stoakj bewiesen. Un mucht wie reed sennen to sajen: Meista, saj. Saj waut du to sajen hast. Un moak miene Uaren op to hieren. Un daut en onsen Senn reed, daut auntonämen, waut du sajchst. Un moak de Oabeit, waut du aun ons aunjefongen hast, moak daut foadich, Herr. Soo daut wie reed sent, wan du kjemst. Daut bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen.